Sanqpaq Miqyaer-aq, aqdui-anr lavsaq lavyanq-awr, aqdui myavpyawq narmaer bicawv-ir-awr, aqdui daq lavga-eu gharduq maqshar noeq-a laer, iqnan khawf tiqpov par dzawgeuf ma lawr. Yawqgar navluf jawrluf-eu gaq-eu aqnyir maernmr yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Iqnan khawf Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav guiqlanq bif-eu baqdanae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef paerya daef keuv, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ghae maeq-aer jircoer ni jav mya. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir baoq hawr-eu saeqkhanqsaer huiq luf-ur. Aqmeq. Gaq-eu aqnyir deuq yawqghaq navluf khawf, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma de. Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr jawr navluf jawrgeuf luf-eu, ghaq caw bif luf-eu, guiqlanq sharcaw naeqluf-eu, gaq-eu aqnyir yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Aqmeq. Aqduimaf yawbae ngae nan ymq ghae-euq Jarlif ardeuv-anr tiqpov par gui hawler ma lawr. Yeqlaqmir yawhuiq 29 yawzaq 11 mae lawr. Ngaq nae nawmaf-euq gharduq garkawv kawv taq-euq jeq-anr ngar taef-aer siqnya-eu ma. Nawmaf-anr maqbi shaq maqbi zanq ni bidaef dzaqlar-eu gharduq maqaer, nawmaf noeqtmq khar za-eu arnan aryamq keuvle-eu gharduq maqaer, ngaq nae garkawv kawv taq-euq ngar tiq ghaq taef-aer siqnya ma laer Sanqpaq Miqyaer aertaq-euq mae. Haleluya! Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mya. Sanqpaq Miqyaer-aq aqdui gharduq muiqdui dui-eu jeq noeqtaq-euq lawr nga. Sanqpaq Miqyaer-aq aqdui-anr muiqdui dui-eu jeq janrnaeq-eu gharduq, muiqdui dui-eu jeq mrnaeq-eu gharduq noeqtaq-euq lawr nga. Tiqpov tiqnav aqdui ya shaq ngae, ya zanq ngae, nuima ya cawv ngae, siqyaq jir-euq nuinoeq nae saqdawr bawlar paq ghae-eu daq gavlar paq ghae jeq ya tanqpuq ngae khawf, Sanqpaq Miqyaer nae noeqtaq-euq jeq-aq aqdui-euq gharduq muiqdui dui nga laer mawrlar nya lawr. Aqmeq. Aqduimaf Jarlif tiqdeuv-anr par haw-ir kar-eu. Lurkaf yawhuiq 5 yawzaq 4-anr aqduimaf haw ma lawr. Lurkaf yawhuiq 5 yawzaq 4-anr jawr boftaq nga laer haw ma. Aqyawf maeqnaeq tsovnaeq ghaq-awr Shirmof-anr aernaeq-eu, Ircuf naf-eu tsanr jiv ur-ir-awr, ngaqshaq milarni nawmaf-euq za dzae-awq laer aernaeq-euq mae. Jarlif-eu tsanr boftaq gar hawngae, aqyuif nyir tiqdeuq nav nar, ghovshaw nya-eu jawr lof-aer maqghovshaw nya-eu khawf jawr taef-a. Gaq-eu nyir deuq-or, Jarlif heudeuq yawzaq tif-anr nae keuv-aer nar, duqlar dzaeq-eu mae. Tiqnan-aq, Shirmof Beqtuvluv ngaqshaq nyaef-eu gharduq Gaqliqlaer lan-anr bae za dzaeluf mae. Gaqliqlaer lan ircuf shawrjaev ghae baqdanae aqyawfmaf uqcif paw taef-aer ngaqshaq nyaef-eu mae. Shirmof Beqtuvluv nar ngaqshaq nyaef-awr nae ngaqshaq anq-aer daefdzaq-eu tsawrhaq pyeuf mae. Manq dawq-anr nae ya aernar, taqngaq daeq lawq. Ngaqshaq nyaef anq dzaq-eu tsawrhaq pyeuf mae. Ngaqshaq nyaef anq nyaef anq-aer daefdzaq-eu tsawrhaq pyeuf mae. Teumirnae aqyawf uqcif mirlanni ngaqshaq nyaef-eu aryamq tiq yamq lafkhoer ngaqshaq maqnyaef mir-a. Uqcif tiq mir lafkhoer uqcif tiq mir mirlanni za dzae-euq khawf ngaqshaq maqnyaef mir-a. Nuima cawvlar paq ghae duidui mae. Ghaqdoer doerlar duidui-eu mae. Or, ya kharjae ngae shawrjaev gheu dav nya mae laer maqngeur-a. Duqganq khawf anr-eu mae. Arlawq, darkawq khawf paflar-eu mae tiqpov nav lawq. Tiqpov nav jagu jameuq paflar-eu mae lawq. Ya tser dzae mae, ya tser shawq-eu mae. Armyav pov za dzae-awq ngaqshaq maqpaflar lawq. Siqyaq jir-euq nuinoeq nae nar nuima cawvlar-eu mae. Ghaq baqlar-eu mae. Aqdui-euq daefzir lafkhoer jir tiqpov nar, ya shaq-eu jeq jav mae, ya zanq-eu jeq jav mae, ya nar-eu jeq jav mae, ya gawr-eu jeq jav mae, nuima ya cawv-eu jeq khawf jav-eu mae. Aqcawq ja bu ja doer lar-eu, aqcawq naq gha lar-eu, aqcawq lar pyav lar-eu, aqcawq lar cawv lar-eu khawf jav-eu mae. Arlawq, heulof-aer ghae ngae, aqduimaf ghaq yurgeuf gharduq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq pyeuf mae. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer nar, Beqtuvluv-euq gharduq muiqdui dui-eu jeq laeqhmq taq-euq baqdanae, Beqtuvluv uqcif mirlan za dzae nae ngaqshaq maqnyaef mir nya-aer shaqluf-eu Sanqpaq Miqyaer mawrnya-eu baqdanae, khoerngae shawq Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu Yeqsur Kali oedov-eu mae. Aqmeq. Teumirnae aqduimaf ghaqdoer doer doer-aer nuima cawv cawv-aer aqdui shaqluf zanqluf-eu, aqdui yadaq luf-eu Sanqpaq Miqyaer mawrluf mae laer ghaq tiq ghaq lof-aer yurgeuf kar-eu, tiq ghaq lof-aer jan kar-eu, Sanqpaq Miqyaer aqduimaf noeqtmq kar-eu laer cawq mawf mir-a lawq. Aqmeq. Jarlif-eu can ngae, Sanqpaq Yeqsur-aq, Beqtuvluv-anr, Beqtuvluv uqcif mirlan za dzae-awr nae ngaqshaq maqdzae mir-euq baqdanae, uqshawq paw ghae, nawr ircuf naf-eu tsanr ir-awr nae, ngaqshaq milarni nawq-euq za dzae-awq laer naeq ngae, tsawrhaq khoermyav-eu maeqshi Beqtuvluv ya parbi dzae-awr, ngaqshaq tiq manr-iq maqpaf larni za parbi gheu dav-awr, daqlar gar-eu laer la, aqcawq bi uir-eu laer la, aqcawq bi naqgha-eu laer la, myavpyawq lavcawv naeq-eu laer la, lavshav lavyan laer la, bi shafdawr bi daq bi ga-ir-eu laer janrlav lor. Maqngeur-a nyir deuq, ngaqshaq ghawqmyani bimir-euq laer mae lawq. Haleluya! Sanqpaq Miqyaer aqduimaf-anr nuima cawcawv-aer noeqshaq luf ngae, ghaqbaq luf ngae, noeqnaeq maqdov-aer jawrluf ngae, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr janr-awq, mr-awq, bif-awq, damq-awq, ir-awq, lar-awq laer khaer ngae, aqdui ir kar-euq, aqdui mr kar-euq, aqduimaf bif kar-euq, damq kar-euq. Sanqpaq Miqyaer khaer gar narhaq ngaejawr-aq, Sanqpaq Miqyaer aqdui gharduq muiqdui dui-eu jeq laeqhmq taq baqdanae, Miqyaer nar aqdui baqdanae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar gar geufmawf-eu mae. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer nar aqdui-anr guiqlanq bifmawf-eu ghaq pyeuf-eu baqdanae, heulof khaer-eu mae. Manq Jarlif-anr le nar, lawr, lawr, lawr laer khaertaq-euq mae. Lawr laer ngaejawr-aq, janr-awq, mr-awq, ir-awq, lar-awq, bif-awq, damq-awq, awq, awq laer aer-eu mae lawq. Lawr, lawr laer nar, Miqyaer-euq khaerdawq pyeuf mae lawq. Sanqpaq Miqyaer nae khaer-euq aerdawq gaqler ngaejawr-aq, guiqlanq ghawqmya ya-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-euq aerdawq gaqler ngaejawr-aq, laqkhaq ya caer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-euq aerdawq gaqler ngaejawr-aq, tsawrhaq ghawqmya ghaq aqdui baqdanae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr yamawr-eu mae. Haleluya! Gaq-euq nyir deuq, Beqtuvluv nuima cawcawv-aer ya ciqbur ciqbur-aer jawrluf ngae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr bae, ngaqshaq miqlarni nawq-euq ya ircuf naf gar ir-awr nae dzae-awr laer aernaeq ngae, daqlar gar-eu gharduq maqngeur-a. Lavshaq lavyan gharduq maqngeur-a. Ghaqdoer lavdoer-eu gharduq maqngeur-a. Daq bi gaq-ir-eu gharduq, nuima bi cawv-eu gharduq, myavpyawq nae maer bi cawv-ir gharduq maqngeur-a. Beqtuvluv-anr ngaqshaq ghawqmyani bimir-awr nae laqkhaq bi caer-eu gharduq, Beqtuvluv-anr ngaqshaq ghawqmya biya-awr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bi dovlar-eu gharduq khaer-eu mae. Aqmeq. Aerlof-aer Sanqpaq Yeqsur aerlof-aer, Beqtuvluv Sanqpaq Yeqsur-anr jov-aer khofnaeq-a, Sanqpaq-or laer aernaeq mae, ngar uqcif mirlanr ya dzae-eu ma, tiq mawr-iq maqdzae mir-a. Aerkhawf nawr khaer-eu mirnae ngar ya dzae ma laer aer-awr, ircuf naf-eu tsanr ur-awr nae Sanqpaq Yeqsur nae aerlof-aer ya dzae ghae ngae, ngaqshaq ghawqmyani pafler-awr nae maqnyaef jircoer-a. Lawq nyiq mawr nyaef byan mae laer aer-eu mae. Mirtsaq khoertav zanqler paq-aer Sanqpaq Yeqsur nae mrnaeq-euq lawq nyiq mawr, ya tiqpov dzae ghaq-aer lawq nyiq mawr ngaqshaq nyaef byan-euq aqgar mawr haw le? Maqmawr haw-aq. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer-euq aerdawq gaqler ngaejawr-aq, Sanqpaq Miqyaer nar aqyawf nae noeqtaq-eu jeq aqdui khoertav bi keuvle mae. Aqmeq. Teumirnae Beqtuvluv-euq daefzir lafkhoer zanqtuiv dui le-eu mae. Ya tiq laf dzae ghaq-aer ngaqshaq lawq nyiq mawr nyaef byan aer ghaq maqgaq haw-ar, mawr jir maqmawr haw-ar. Aerkhawf Beqtuvluv yamawr haw-euq mae. Aqmeq. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer khawf Miqyaer-euq aerdawq gaqler ngaejawr-aq, Miqyaer nae khaer-eu jeq, Miqyaer nae lawr lawr, janr-awq, mr-awq, damq-awq laer, ir-awq lar-awq laer Miqyaer-euq khaerdawq gaqler ngaejawr-aq, aqyawf nae noeqtaq jeq aqdui khoertav guiqlanq bi keuvle-eu baqdanae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar mae. Toma-iq iqnan Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr daqlar gar-awr nae, aqdui-anr lavshaq lavyanq-awr, aqdui bi shafdawr-eu gharduq, aqdui bi shaq bi yanq-eu gharduq, aqdui nuima bi cawv gharduq maqjanr-a laer aer-eu Jarlif ardeuv garkawv-anr tafler-awr nae, iqnan Jarlif dzawgeuf heugar naq ma. Yagaq yawqghaq navluf-eu daefzir khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq yajan haw-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf javluf. Aqmeq. Miqyaer nawq-anr aqmyanluf ngae ghaeluf, aqyawf dawq nawmaf narhaq luf-awr, yawqghaq jeq-awr nawq laqkhaq caer luf.